pini nil tum live ke manang ko pati bang lah hello non nil tum mahin pen introduction da pi doi alang li men la ke Osterson Kathar Ramesh Kathar pada bupum alang li ke non kiwanji surhini ran korapli North Kachar Hills Autonomous Council along MSC election 17 nong Gorompani constituency pen alang li PHLC bahar karja bani bang lo alang li hello Lapen pun ini dung aku yang tulang alang limen ke lage Rohit Kramsa alang like APHLC Youth Wing salong Joint Secretary Central Committee masalah lipun bahini mata ini lihat kilo tak mana kok masih non jadi tu mahin pen ini dark life teman kau bertimbang lah lo non North Kachar Hills Autonomous Council di Mahasau long non dark council election do perang kok non Januari 8 apa yang itu tadi dia lo ini kan korupsi MP election perang lo nasi dan di Mahasau mata North Kachar Hills Autonomous Council long kanto kami constituency ingkor ada kiap lo 28 constituencies nasi constituency ingkor ada kiap kan non amatnya itu candidate ke Gorompani constituency lah 17 non Gorompani constituency kan sih itu lah Osterson Kathar selang searjam mencolok nasi pini nilai itu mahin pen di Mahasau mate da Gorompani constituency arar pan kacuri yang tu mana lo nal itu ke damtang surhini ran kora surhini ra crescent cap 2019 pen non anstame PHLC itu masar jaya ka thana ngeja pon non tomar jap thilo nal tu mancuro lo ke claim ke dam kato elo dan tu macerap ne ceto no lo kaciri macerek lo antame dasi non e phong setame elitum la PHLC candidate 17 nong Gorompani constituency kan la PHLC bahar karja dun Osterson Kathar mate Ramesh Kathar long nali tom nang cerap nang cetu dun botana mana kiro pilo tapi lan sose cerap cetu dun bomtha pima la bangso election nake la non MEC election lo la tum candidate Osterson Kathar bhang kapat thordun nake jay tum that 6 schedule di Mahasau long mate North Kachar Hills Autonomous Council da 6 schedule la tengpen la dakta council along ini tu macam kau anjir pang bobet dan anjir council along ini tu 60 pang tanai pomen masalah ni pang tanai tu candidate tu inuit tema setame lalang lidak inuit usetame ini tu central committee PHLC pen lapan guardian long east west along constituency ko ratrok PHLC committee tu man LC committee man alang ni masa jam kiblo nasi alang li phanjong si kapahai lo polo dang te dak MC Hills along ada di Mahasau long dak itu Gorompani especially Gorompani constituency long itu makin tukisung dan cenglo dak itu makin tukisung upi lo ni lang tuar kami lagi tek dak lo setame dak longle porta dak Argentina pun kan gitu kisah gitu teman teman onde longle porta lah lahai longle porta kapalong dia apa itu candidate boy pen itu central committee an kami lah North Kachar Hills Autonomous Council long itu masuk porta jingwai po kapan cesong itu macam cesong pon po lapan ke dake ke do barin dake Gorompani constituency mate dak di Mahasau lake 6 schedule teng dan puluh nang paragraph 20 teng puluh teng karbi long ason sila daka tribal area lo clearly lage tong dak lo posi dake do karbi tu no mate dake do tribal tum stame Gorompani long tum stame porta long le dani alam ave dak pen ki thurna alam ave lapen ke dake reserve area to la dake la ton dolong le to pula alam ase ave dani ate dake tribal area lo inde tum tribal tum le do de ko marsi do la nte mate hola 3 kilo lom ala pura langsung dalam tawar 3 kilo long ke dohal hai ke che do masih padu prok ma hala masih pota pia ko mate la kali mate di nasi dak do tribal tum karbi penceng lo dak do tribal tum an setame dak jogwan anji la pen pota tame long nai ke do pathir nai la hai farman se ni tum APHLC kan ala ni khan toy no la no nasi non ku Kathar sang ho lang li tum candidate do alang li hin pen le yati thini alam pupi ma kan ni te le kan ye pona Kardon, Allah nelipana por lagi piwan take nalatum Central Committee alang di GS ko Sarkiri Rompar alang di Istamen nelipan apor na piwan take pot chupar pigla kasi ahong lo tuwe ba patumi peda jathan bo malamang silo dat ini tum 17 Gorompani along neli thang suli le pino so pusame neli tiket ka chodeng na kok alam the
la kana tum rana tum athing utha apong pong neli kai ta jithan pon no neli methang aparman khali neli li methang aparman se neli tiket chodeng no pula la solama be ada il tum kar bi da kedo 28 consensus yang bong pen il tum da kedo ilong vet a consensus kar bi to penangan na kisung dulu kata il tum kado vet chini lo apen theglong lo la sila so kisung pen joinesi neli ta me khay kisung che theglong lo pen joinesi neli ta tiket ta me chodeng na ko lo pen che song do na ko la so ba che song lo neli nuvet pu neli chipupe la pen neli permanent pu neli chipupe la hini alam theba ke la lo khairing nang ji la pen jok nang i po permanent neli pini arjab na ko lo la pen la so ka che song lo neli det pu chipupe pa dim ke kalang lo ile tumalo sarja ka that pen dang lo central committee a team tu man stame la pen open alang li kipu ke than tang son da thak se central committee pen dang lo LAC committee tu pen dang lo 26 consensus kar bing lo pen stame neli phanang se rab dun lo jakong morang pen la pen un ana bidi sore to menen phanang se share lo la pen la bang so non kiling bom MSC long samene jongsi high dead lo bulrang te alang litum nililong arjab dun thi prasi nang ti son po se alang litum samena ti chak dun lo la si ile tum ka do ka bi ara tum te me manghu nang lo non la bang so arni non la bang so hut non la kele ji dok dok lo ile tum election pada no tarik na ke January bang do week po la si la sur bang ile tum ka do we tum me manghu dun de pin ben si ile tum akhaya farman akar jabalo torchlight han ba theng vek na pola pen litum na cherap dun vek na po sne lin ka na litum han parju polo jithan polo la pen an so sena litum na ajab dun thip po sne lin eng thip polo la se du ulai mun tum ke jithan polo ngi stame pu buthot along litum stame ile to han eke than pon je dulang same no li the ni vet ak than ga tum dulang ile tum tang ka han hu ong ile tum khai ke vir non ini tu mak khai kibir lo sampai hala khai kibir ang bom ini tu ini tu jadi cini bang be tangkap hisi itu hung bro asal tangkap hiki hung pada job ini tu along le pelang kami muar di sini ke biar nang kopo ingbu nang kopo ini tu metang se mulas make I hemerita be epo sini lima tharam lo dasila so tim bang kenal tu kacamata cepat si vek nang ji athema pini ini tu pini anianta ini tu cuma thadun tek thelang ko man tu ani se ini tu mat thadun po wir da phikele tum puthot chereng tu dekelo long le kana kam kere jike il tum kaching hon nang jike a frangse kaching hon nang ke long le pasi il tum ching hon punang po long le pelang akache song long lasna le tum na da bun thipen APS sen pi hai pok sini li na le tum mata ning thilo jong se il tum APS sen ban jong se pi hai he pulutak te il tum da ke du asap so vela kar bitame il tum bang wir det po in bodet po sining thilo lasi non eli farmandet palam kali non MP election samena to bok headlo ili to sar jai katha ili to farman ka je song pi par alang ni same aneng the thip pen non dolo alang ni phan aneng ka pi oi edji pulot ta lelo ili to non 17 gorom pani pen ili to da so MSC ke li ul bang ili to chipai gun vek na po la lo tai sar phan ili to chodeng nun thek po sar phan isia mandu par lagi kimpi me ka so na khase ili to mang no dak ta chipai gun vek se chipai na po sinili na le to ma chuning ri lo चलो लो वाला नहीं पांच में कथा सामू पांच में हवाला नो नॉन के बांजी एमएससी इलेक्शन बांगना ले तुम गरम पानी कॉन्सिक्वेंस आ रहा तुम सामने मथा पानी बने वोट जोगिंग लो वालो तपन के पू नीले तुम दो अलग लेके कमसा साहू अलग लेके दा उमरंग सोपेन दाम चो मिरफुंग असो अलग लेके कॉन्सिक्वेंस के गरम पानी का कारथोंग कॉन्सिक्वेंस तासे अलग लेहिन पेन दामे दा गरम पानी कॉन्सिक्वेंस पेन जे कोई नो दो कोसी अलग लेहिन पेन दा थिनी da udah kar sangu lapan PCL sih apaan kacera pecah itu dunia lama pun tahu ini tapi pani mana dan di sini itu nggak maksud apa ini lah gua itu coba cinghon GS panel kan nama itu ini kan apa ini masih apa orang people nak cakap lah Basta kapre ka lang mong dong alam bang ni ninge jelo apa alam jelo panahok hello la pen pen ke ang gila
Ini Arni Dangre election po lagar yang civil ka, yang civil mati di mahasolong talasika. Do kawe karbi gada mga pamalang mati korang bani konsensi kido arhat akal biya tungkan nili lampe pensioning pen pacini ko nak tumang lo. Ngaje non ongdong abot pen APSLC nili pen kalung a candidate panang itu vote kira bahai pon dia pasti nili pensioning ko ni. Nah, nan Coba lang itu bahini pan setame di kana paklar kon lasi kacini na yala bang lahelo ele tum APHLC pen kapat hur duna ko thebang lahelo da 60 kapang tangi pan akan 60 pharma kecarai komji apa itu malong le thelang pen chenglong ele maja kong cerai komji apa dan autonomous state hempre ka pharma ka chesongi kan council alus ta itu masing tong palongi pan ke ele tu maka preka political party pen mai ka chelong le high command do bukan aja hai isu pon hai da tido kasi APHLC itu invest kami itu parjam mendalo lah. Tapi pelangan itu han komplain nanti. Je Garam Pani constituency APHLC na parjam tuh kele kardia vote nangke thak dun taho. Alang Osterson ka thar pansi APHLC tuh tiket pidat taho. Abinong et ke Osterson ka thar pan. Dak tiket tipe ranks tame non independent nangke produk man dan itu tiket sot pon alang. Tapi posi APHLC ben pura helo. Kini alam abang kela helo. APHLC atum le lada bona phalang nutun kali athe 2019 APHLC atum political party amhan pathai go kan ke Garam Pani constituency ke PS vote committee tuna same thing tasi da Garam Pani arlo PS vote committee kre sinon krehini no lake do an ke tum PS vote committee parjam elu since 2019 and then non Ladakh independent atum punon laban kaprek non head ki thurlang atum latum PS vote committee comment tu deno ke same kali mati, abe mati. Tumi pini sila independent kan nanti thurji pulo, angke APHLC panang thur duri pula ke, lam ke join chala ke. Abinong ya ke APHLC atum thur the dan ko, lapen, lada independent kan kita thur puno, ajak puno setame, mohai da pulo tang te ruling party de bolau dor sa ke japon BJP long setame, cerap ceto dun alang tum join ini masih lah ke, alang tum kamat hajar. Lasi. APHLC pen bangala ka phichi roilo nitum PS board committee ki tang CC committee ki tang since 2019 lasi dak APHLC tumke kachi withdraw da yalam tare lapen non ne tum APHLC pen MEC election ka parja dun mane itu masar jai ka thara pha non ke rangji April mate March pen April chik longbong MP election aphan tami tum to war ke party bon halo lasi la dak kan sike chenglo apan la so philo polotang te MEC election le kijulo polotang te Karbiang long arlo asona thasi di mahasa arlo constituency ko raner cap setame APHLC apan kapang tangi APHLC kan dan asona cha kongji paranan tu theklong ko rada tu nasi rada tu manghudun de dalam po nale tu Osterson kathara pan ka pahai dun vote kipi dun mane APHLC masi vote kipi lo APHLC hanse ka pahai dun APHLC ban ka pahai dun mane tribal arar hanse nale tu vote kipi lo tribal acha kong mane 60 dollar kong ji pang time mase nale tu nan serap ne chetu dun lapen Osterson ka thar mate APHLC phanang itu vote kipi ke lage tu masar jai ka thar phansi nang tu ning ka che phedola akan APHLC itu masar jai ka thar phanon MP election ta itu narja dun thibji punal tu an theka che paklang lasi nang tu muthi ro dara tu la hello lasi ni le kapre galam ning ji wa elo lam than basi ni le dam thep pi to lo ka do